Yeah, hi guys. Welcome to my channel. This is Ezagwe TV. I wan make una know say Blord is finally out. The police has finally released Blord Group of Company. I say make I chook small mouth for this matter because it's so embarrassing. Say our Nigeria police go just dey, just bring out unnecessary allegation. I don't know why dem go fit put this kind of allegation on that guy. Go arrest am unnecessarily, because I still believe say those allegations wey dem bring out na forceful allegation. I no believe say that guy do those things. Because according to the statement wey dem police put for their website, dem say dem dey arrest Blord because of say he dey sponsor terrorism. He dey use him app dey do fraud, dey do scam, dey scam people. You know, all this kind of allegation wey dem just put for him head, I still no believe say that guy go do that kind of thing. You know wetin be say e dey sponsor terrorism? So that means this Boko Haram and Fulani herdsmen, all these unknown gunmen, na him dey sponsor them. If you say Blord now na politicians, now you dey tell me all this thing, maybe I fit gree. I fit accept say maybe e get ulterior motive wetin make am dey sponsor this kind terrorism, because make e fit be say him go dey gain one or two things. Because if you watch all these people wey dey sponsor terrorism, these are politicians wey dey sponsor terrorism. Na because of these natural resources. Like where if you watch all these people, Fulani herdsmen dey pursue villagers. Na where natural resources dey, na im make dem dey pursue a lot of people there, so that dem go fit get their time, dey take wetin dem wan take. But now, arresting Blord is so embarrassing because of say we dey go outside go beg foreigners say make dem come invest for Nigeria, make dem come invest. Say why we dey busy dey pursue the ones wey we get for here? See how deteriorated or how scanty now Nigeria companies dey. Even Nigeria now don dey empty because of say job no dey. Companies wey people suppose to dey work inside, all of them don close. Dem don run comot for Nigeria because of say Nigerian government is not supporting. They are not providing the necessary things wey dem suppose to provide. A lot of companies now don close, shut down, run comot for Nigeria. Now the one wey you get, young boy wey you get wey be say dey very very strong, say make he invest him own company for Nigeria, una wan now force am make he run comot. Eh? Say na good idea be that? Do you know say if say na London or Europe Blord dey, you know how dem go value this guy? I could remember say e get one company wan buy this him app, this him billing point, about 10 million pounds. Dem wan buy this him billing point app, 10 million pounds. The guy refuse. You know wetin that app worth? You know say if you bring that business come Nigeria, e go benefit a lot of people. People go make money through am. But still yet, our Nigeria government wan dey frustrate our younger boys. Eh? I no understand. I no understand wetin make dem just wan frustrate the guy like that. Abeg, Nigerian police, una need to do better. Una really need to do better. Another thing I wan tell you, Blord, please, make I give you this small advice. You go take away some things out of social media. Advertise your company. Do promo for your company. Employ or pay influencers, make dem promote your companies. But some things need to be out of social media, especially your private lifestyle. Take am out from social media because e go help you a lot. E be like a few months ago, abi na last year, abi na early this year, wey you go post money wey dey inside your wallet, about 800 something million naira. I was so upset. I rake so hard. Say, why you go post this kind of thing? No create room for people come dey chase you. And this kind of thing now, as you post am now, even though say you no commit crime, when police don know say you get this kind of money for this account, oya, make we find one or two way, find put allegation for your head. We go know say we go take collect small money for your hand. Country don hard. People dey find every move so dem go take make money. Fit be say dem know say you no do anything. Yes, dem know say you no do anything, but because of say now you dey showcase say you get money, dem go say, okay, make dem collect small. I know how, like this way you go this place, come back now, know how you must spend not less than at least millions go comot. If na 1 million naira sef, na money. You need to take away some things out of social media, especially your private lifestyle. If you buy your motor, keep am for yourself. If you buy house, keep am for yourself. Obi Cubana have been in this game for a very long time. You dey see am wey dey showcase all these things. Try, if na your business, your billing point, promote am, put am for social, na your business be that. Nobody stop you from showing that. But you see those things wey you dey buy, abeg reduce am from those things, abeg. Because Nigeria don red, we no know who be who again. So please, Blord, some things need to go off from social media, and I want to thank the Nigerian police for allowing you to go, because I know say those allegations wey dem put there na forceful allegation. I no believe those things, but thank God say you don come out. Please, you need to use your number 6 very well. Na wetin I say make I talk. Blord, abeg, you need to be careful. You really need to be careful.